Wel, blwyddyn 6, dyma ni ar ddiwedd eich taith yn Ysgol Gymraeg Casnewydd. Rydych chi'n barod i ddechrau taith newydd am weddill eich bywyd. Cofiwch fod bob un ohonoch chi yn blant arbennig iawn. Diolch am wneud i ni wenu bob dydd. Rydyn ni wedi cael blwyddyn anhygoel. Mwynhewch. Parents, as you don't get your usual end of year celebrations, we've put this video together with the children for you. Hope you enjoy it. Thank you for all your support, and for those families leaving us, we thank you very much for your support over the years. Hwyl fawr, bye! Hwyl fawr! Mae wedi bod yn blwyddyn newydd unwaith eto. Ond mae plant blwyddyn 6 dal i wenu. It's been a different year once again. But the year 6 children are still smiling. This day I'm free. shiny celf, mae'n amser serennu. Lladennwch chi, lliwio'r mynydd gryf. But you've gotta make your own kind of music, sing your own special song, make your own kind of music, even if nobody else sings along. Gyda'n gilydd nawr, yn barod am y daith, gyda'n gilydd fel un llais. But you've gotta make your own kind of music, sing your own special song, make your own kind of music, even if nobody else sings along. You've gotta make your own kind of music, sing your own special song, make your own kind of gyntaf o ysgol, cerddais mewn i postyn golau ar ffordd i ysgol. Rwy'n cofio pryd roeddwn i mewn blwyddyn 3, roeddwn i yn cwiaru iawn a roedd Megan wedi dod a nawr rydyn ni'n ffrindiau gorau. I remember when we went to Llangrannog and me and Lily did a race in the mud course, and when we took a photo we were all covered in mud. Rydw i'n cofio y tro cyntaf mewn ysgol pan roedd fi wedi cerdded i ysgol a doedd fi ddim wedi adnabod unrhyw un, dim ond i. I remember the first day I came into school and I met Lily May and we argued over a pencil. Fi'n cofio pryd fi wedi bod mewn y tŷ bach a mae Lola wedi sgwrtio fi gyda dŵr. I remember when I was in reception and we had to blow bubbles in the paint but accidentally drank it. Rwy'n cofio pan roedd Kate wedi bod yn sâl a dros llyfrau pawb. Like Millie said, I remember being sick all over people's books in year 2. Fy hoff atgof yw pan ni wedi mynd i Ynys y Barri mewn blwyddyn 2. I can remember in year 3 when we all went swimming, all the boys used their hairdryer so all the girls' hair was dripping wet. Rydw i'n cofio yn Llangrannog y mayhem i gyd roedd Cerys wedi creu. Yn blwyddyn 5 rydw i wedi bod yn arddunno wal am Nadolig a mae tinsel wedi cwympo arno fi. Fi'n cofio pan roedd Miss Paul wedi rhoi fi nickname mewn blwyddyn 2 fi'n meddwl. A beth oedd yr enw yna? Fi ddim eisiau dweud. Amelia Fitzpatrick, fantastic! Dwi'n cofio pan mae Millie Via wedi dangos fi y ysgol oherwydd fi newydd. Rydyn ni'n cofio cwympo o'r ffordd o'r cadair yn blwyddyn 3. Dwi'n cofio y fideo o athrawon yn canu ar-lein. Roedd Mrs Taylor yn canu fel opera. Oh. I remember when I was in a show and I was a turkey. Gobble, gobble, gobble. Rydw i'n cofio mewn blwyddyn 1 a 2, roedd Ruby wedi tynnu esgidiau pawb i ffwrdd a'i redeg i ffwrdd gyda mi. I remember when Miss Davis went in Llangrannog when she went in our room to tell us to be quiet, and she came in with a face mask and hair like a bird's nest. And when Miss Davis turned around and looked in the mirror, we all started laughing. Rydw i'n cofio pan fi wedi gwympo ar rafa calcws ar y trefi. Rydw i'n cofio pan wedi cymryd ail i bod ar fy cinio. Fy hoff atgof o'r ysgol yw pan fi wedi creu gym tŷ mas gyda Mr Taylor. Rydw i'n cofio pan fi wedi cwympo wneud y ras hir. Rydw i'n cofio creu pizza yn blwyddyn 2. Rydw i'n cofio pan rydyn ni wedi gwneud y cwrs antur mewn Llangrannog. I remember in year 4 where me, Ashton and Rico made a comic book called Rad Inc. Rydw i'n cofio mewn blwyddyn 2 pan pobl wedi cael pobl yn chwarae pêl-droed. Rwy'n cofio pan roedd ni angen priodi rhywun yn blwyddyn 1. My favourite memory is going to Llangrannog. In the future, I would like to be a cricket player. Yn y dyfodol, rydw i eisiau gweithio i'r heddlu i fod yn spy. For the future, I want to be a fashion designer. Dwi eisiau chwarae am rygbi yn tîm Cymru. I want to play football when I'm older. Fy gobaith fi yw fod yn enwog ar y we. Fy ngobaith i i chwarae rygbi i Cymru. Fy ngobaith yw fod y byd yn diogel ac yn hapus. Mae'n amser gadael ein ysgol ni, dwi eisiau siawns i dweud hwyl fawr. Dwi'n rhedeg lawr y coridor a'n chwilio am yr holl atgofion. Edrych o'r amgylch y neuadd fawr, dwi'n mynd i fod yn golled mawr. Mor hawdd a setlo a bywyd braf, ond yn araf dwi'n rhedeg i ysgol, rhedeg i fyny ac i lawr. Dwi'n rhedeg i ysgol, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Dwi'n rhedeg i ysgol. Mynd i ffwrdd a troi ein cefn, ni'n edrych nôl ar ein amser ni. Y bwrdd yn chwarae gwersi free, coleg a phawb yn ein cwmni. Amser oes yn yr ystedd, a wedyn arloesi am hyn a hyn. Does dim chwaraeon ar mwynhau, dysgu yn ein ysgol ni. Rhedeg i fyny ac i lawr, rhedeg i ysgol, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Rhedeg i ysgol. Tipyn lawr rydyn ni, yma yn ein ysgol ni. Ni'n rhedeg lawr y coridor yn chwilio am yr holl atgofion. Edrych o'r amgylch y neuadd fawr, dwi'n mynd i fod yn golled mawr. Mor hawdd a setlo a bywyd braf, ond ni'n araf i rhedeg i ysgol, rhedeg i fyny ac i lawr. Rhedeg i ysgol, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Rhedeg i ysgol, rhedeg i fyny ac i lawr. Rhedeg i ysgol, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Rhedeg i ysgol. Mae'n amser gadael ein ysgol ni, dwi eisiau siawns i dweud hwyl fawr. Dwi'n rhedeg lawr y coridor a'n chwilio am yr holl atgofion. Edrych o'r amgylch y neuadd fawr, dwi'n mynd i fod yn golled mawr. Mor hawdd a setlo a bywyd braf, ond yn araf dwi'n rhedeg i ysgol, rhedeg i fyny ac i lawr. Dwi'n rhedeg i ysgol, rhedeg i ffwrdd i ddod yn ôl. Dwi'n rhedeg i ysgol. year.